Nunca imaginé que mi vida cambiaría tan radicalmente. Nací en Ur, una ciudad resplandeciente, llena de comercio, riquezas y templos que tocaban el cielo. Todo en ella brillaba, excepto los corazones de quienes la habitaban. Las calles olían a incienso y piedra caliente, los altares ardían día y noche ante dioses mudos, y las voces de los sacerdotes resonaban sin cesar. Pero dentro de mí había un silencio, una inquietud que no podía explicar. Sabía que algo en todo aquello no era real. Vivía junto a mi esposo, Abraham, un hombre noble, sabio y lleno de paz. Lo amaba profundamente, aunque había un dolor que nos acompañaba como sombra, no podíamos tener hijos. Cada mirada de compasión, cada palabra susurrada a nuestras espaldas, era una herida silenciosa. Pero a pesar de todo, él nunca perdió la esperanza, había algo en su mirada, una certeza que yo aún no entendía. Hasta que un día, todo cambió. Abraham me contó que había escuchado la voz de un Dios verdadero. No era una visión cualquiera ni un sueño confuso, sus ojos brillaban con una luz que nunca antes había visto. Sarai, me dijo, Dios me habló. Me ordenó dejar esta tierra, nuestra casa, nuestra familia, e ir hacia una tierra que Él nos mostrará. Prometió que seremos una gran nación. Mi corazón se estremeció. ¿Una gran nación? ¿Nosotros, sin hijos? Parecía imposible. Pero había algo en la voz de Abraham, una convicción tan profunda que supe que no podía negarme. A veces el amor se mide en renuncias, y la mía fue dejarlo todo. Mi hogar, mis costumbres, mis recuerdos. Tomé su mano y le dije, a donde tú vayas, iré contigo. El viaje fue largo y agotador. Cruzamos desiertos que parecían no tener fin, soportamos el calor del día y el frío de la noche. El viento levantaba la arena y cubría nuestros rostros, pero no detuvo nuestros pasos. A cada amanecer, Abraham me hablaba de la promesa, y aunque yo no la entendía del todo, empecé a creer. No sabíamos exactamente a dónde íbamos, pero en lo profundo de mi alma sentía que ese Dios desconocido nos observaba. Tal vez, pensé, el verdadero viaje no era solo por las tierras del desierto, sino por la fe que comenzaba a despertar en nosotros. Y así, con el corazón dividido entre el miedo y la esperanza, dejé atrás todo lo que conocía, sin imaginar que el llamado de Dios no solo transformaría la vida de mi esposo, sino también la mía, y que a través de nosotros, cambiaría el destino de generaciones. Los años pasaban, y con ellos, la esperanza comenzaba a desvanecerse. La promesa que Dios le había hecho a Abraham seguía viva en sus labios, pero en mi corazón, se estaba apagando. Cada amanecer era un recordatorio cruel de lo que no teníamos. Cada luna nueva me recordaba que mi vientre seguía vacío. Intentaba sonreír, intentaba creer, pero a veces la fe se convierte en un peso cuando el tiempo parece burlarse de ti. Veía como las esposas más jóvenes de nuestras tiendas daban a luz una y otra vez, mientras yo seguía estéril, envejeciendo entre susurros. Me dolía no solo la ausencia de un hijo, sino el miedo de que mi esposo, aquel a quien amaba más que a mi propia vida, jamás viera cumplida su promesa por mi causa. ¿Y si yo era el obstáculo? ¿Y si Dios había prometido algo que no podría cumplirse por culpa mía? Esa idea me atormentaba. No podía soportar ver la tristeza en los ojos de Abraham, esa mezcla de fe y anhelo que nunca se apagaba. Así que un día, tomé una decisión humana, impulsada por el deseo de ayudar a Dios a cumplir lo que había prometido. Llamé a mi sierva Agar, una joven egipcia, y le dije a Abraham, el Señor no me ha permitido tener hijos. Te ruego que te unas a mi sierva, tal vez por medio de ella yo pueda tener descendencia. No fue fácil pronunciar esas palabras. Mi voz temblaba, pero mi mente me decía que era lo correcto. Quería creer que era una forma de cooperar con el plan divino. Y así, Agar concibió. Al principio pensé que sentiría alivio, pero lo que vino fue distinto, fue un vacío más grande. Su vientre creció, y con él, su orgullo. Me miraba con desprecio, como si yo fuera menos, como si mi esterilidad me hiciera indigna. El corazón se me llenó de celos, de ira, de dolor. Mi propia decisión me estaba desgarrando. Le reclamé a Abraham, le lloré a Dios, le grité a mí misma por haber intentado tomar el control de algo que solo él podía cumplir. Cuando Ismael nació, lo miré con ternura y con tristeza. Era carne de mi esposo, pero no era el hijo de la promesa. Con el tiempo entendí una verdad que me costó lágrimas: los planes humanos nunca pueden reemplazar las promesas divinas. Dios no necesitaba mi ayuda, solo mi confianza. Pero aún no lo sabía por completo. En ese momento, solo me quedaba la herida, la culpa y una esperanza débil que se resistía a morir. Y aunque mi corazón estaba roto, aún había una chispa de fe. Una que,
sin yo saberlo, Dios pronto encendería de nuevo de una manera que desafiaría todo lo que alguna vez creí posible. Creí que ya lo había entendido todo, que mi papel en la historia de Abraham era simplemente acompañarlo, sostenerlo, y aceptar que mi vientre nunca haría vida. Pero entonces, Dios volvió a hablar. Y esta vez, no solo cambió nuestro destino, también cambió nuestros nombres. Recuerdo ese día con claridad. Abraham regresó a la tienda con una mirada que no había visto en años, una mezcla de asombro y reverencia. Me tomó de las mismas manos que el tiempo ya había cubierto de arrugas, y me dijo, Dios me ha hablado. Ya no me llamo Abraham, sino Abraham, padre de multitudes. Y tú, ya no serás Sarai, sino Sara, princesa. Sara, un nombre nuevo, una promesa nueva. Era como si con una sola palabra, Dios hubiera querido borrar la sombra de mi pasado y recordarme que aún podía florecer, incluso en el invierno de mi vida. Pero lo que vino después me desconcertó. Dios le dijo a Abraham que yo, una mujer anciana, le daría un hijo. No Agar, no otra, yo. Escuché esas palabras y no pude evitar reír. No fue una risa de burla, sino de incredulidad, una risa mezclada con lágrimas. Yo. A esta edad. Después de tanto tiempo. Mi cuerpo era débil, mis fuerzas se habían ido. Lo que me prometía a Dios sonaba imposible. Días después, mientras descansábamos junto a las encinas de Mamre, 3 hombres se acercaron a nuestra tienda. Abraham corrió a atenderlos, y los invitó a quedarse. Había algo diferente en ellos, una presencia que llenaba el aire. Mientras preparábamos el alimento, uno de ellos habló, ¿dónde está tu esposa Sara? Aquí, en la tienda, respondió Abraham. Entonces lo escuché decir, volveré a ti dentro de 1 año, y Sara tu mujer tendrá un hijo. Yo estaba detrás de la cortina, escuchando, y volví a reír. No pude evitarlo. Después de haber envejecido tendré placer, siendo también viejo mi señor, susurré para mí. Pero aquel hombre, sin verme, respondió, porque se ríe Sara, hay algo imposible para Dios. Aquellas palabras atravesaron mi corazón como fuego. No eran un reproche, eran una promesa. Esa pregunta se quedó resonando en mi alma, ¿hay algo imposible para Dios? Esa noche no pude dormir. Pensaba en mis años, en mi cuerpo agotado, en todo lo que había perdido, pero también en todo lo que aún podía creer. Y entonces lo supe, Dios no había terminado conmigo. Mi historia no era una historia de esterilidad, sino de renuevo. Los meses pasaron, y un día, mientras el sol doraba las montañas de Canaán, sentí algo que jamás había sentido, vida. Dentro de mí, una promesa latía. Mis manos temblaban sobre mi vientre, y lágrimas de gozo corrían por mis mejillas. Dios había hecho lo imposible. En mi vejez, cuando el mundo me consideraba olvidada, Dios me recordó que sus tiempos no siguen los del hombre. Y esa risa que antes fue de duda, pronto se convertiría en la risa del cumplimiento. Nunca olvidaré aquel amanecer. El aire era fresco, el cielo se teñía de oro, y dentro de mi tienda se escuchó el primer llanto, el llanto de mi hijo. Isaac. Mi corazón se estremeció, mis rodillas temblaron, y caí de rodillas sosteniendo aquella pequeña vida entre mis brazos. En ese instante, todo el peso de los años, todas las lágrimas derramadas, todas las noches de silencio, desaparecieron. Dios había cumplido su palabra. Reí. Reí como nunca antes lo había hecho. No de incredulidad, sino de gozo. Era una risa pura, nacida del alma. Dios me ha hecho reír, dije, y todos los que lo oigan se reirán conmigo. Porque, ¿cómo no hacerlo? Yo, la mujer que había sido llamada estéril, la que había envejecido sin esperanza, ahora tenía en sus brazos la promesa viva de Dios. Cada vez que Isaac sonreía, era como escuchar a Dios recordarme, ¿ves, Sara? Yo cumplo lo que prometo. Su nombre, que significa risa, se convirtió en símbolo de la fidelidad divina. Él era mi milagro, el eco tangible de la voz que un día me dijo que nada era imposible. Pero no todo fue alegría. En medio de la risa, las sombras volvieron a aparecer. Ismael, el hijo de Agar, había crecido, y aunque yo intentaba mantener la paz, el conflicto era inevitable. Lo vi un día burlándose de mi pequeño Isaac, y mi corazón se endureció. No podía permitir que la herencia de la promesa se mezclara con el error de nuestro pasado. Fui a Abraham, mi amado, y le dije con el alma desgarrada, echa a esta sierva y a su hijo, porque el hijo de la sierva no heredará con mi hijo Isaac. Decirlo me dolió más de lo que cualquiera podría imaginar. No era crueldad, era obediencia. No era desprecio, era protección. Yo sabía que Isaac debía crecer libre de toda amenaza,
porque sobre él descansaba el futuro de nuestra descendencia. Abraham sufrió. Lo vi debatirse entre el amor y la voluntad de Dios. Pero el Señor le habló, confirmando lo que yo temía decir: haz lo que Sara te dice, porque en Isaac será llamada tu descendencia. A la mañana siguiente, vi a Agar e Ismael alejarse por el desierto, llevando un odre de agua y un pedazo de pan. Los seguí con la mirada hasta que el horizonte los devoró. Y lloré. Pero Dios, oh, Dios fue fiel con ellos también. Años después supe que no los abandonó. Escuchó el llanto de Ismael en medio del desierto y le prometió también una gran nación. Y entonces entendí algo profundo: la fidelidad de Dios no tiene favoritismos, su misericordia alcanza incluso a los que nacen de nuestros errores. Cada vez que miraba a Isaac jugar bajo el sol, recordaba todo el camino recorrido, el llamado, la espera, la duda, la promesa. Y comprendí que Dios no solo me había regalado un hijo, me había regalado una risa eterna, una señal viviente de que su palabra nunca falla. Ahora, cuando el viento soplaba entre las tiendas y las ovejas balaban a lo lejos, me quedaba observando a Isaac correr, con el cabello alborotado y la risa en los labios, y mi corazón murmuraba: gracias, Señor, porque me hiciste reír cuando ya no quedaban lágrimas. El tiempo, ese hilo invisible que une los días con los recuerdos, había bordado ya canas sobre mi cabello y arrugas sobre mi piel. Pero en mi corazón aún ardía el fuego de la fe. Veía a Isaac crecer, fuerte y lleno de vida, y cada vez que sus risas resonaban entre las tiendas, recordaba la voz de Dios, aquella que me había prometido lo imposible. Cada amanecer era un testimonio de que su palabra se había cumplido, no por mi fuerza, sino por su fidelidad. A veces, al caer la tarde, me sentaba frente a la tienda y observaba el horizonte teñido de rojo. Cerraba los ojos y podía sentir el eco de cada paso que habíamos dado, desde Ur, nuestra tierra de ídolos y comodidades, hasta Canaán, el lugar de las promesas y los desiertos. Habíamos caminado sin mapa, pero guiados por una voz que nunca nos abandonó. Isaac era ahora un joven, y verlo me llenaba de paz. Él era la continuación de todo aquello por lo que habíamos creído, esperado y sufrido. En él, la historia de Abraham y mía seguiría viva, extendiéndose más allá de las estrellas que Dios nos mostró aquella noche en que prometió una descendencia incontable. Sabía que mi tiempo se acercaba. No había temor, solo gratitud. Había reído, dudado, esperado, creído, y finalmente descansado en la promesa cumplida. Cuando mis fuerzas comenzaron a desvanecerse, lo único que pedí fue ver a Isaac una vez más, y al tomar su mano, supe que todo había valido la pena. Cuando partí de este mundo, Abraham lloró. Lo supe, aunque ya no podía verlo. Me amó como compañero de fe, no solo como esposo. Y cuando compró la cueva de Macpela para sepultarme, supe que aquel lugar no era solo una tumba, sino un altar silencioso, un símbolo del pacto eterno entre Dios y nosotros. Allí, bajo las sombras de los robles de Mamre, descansé junto a las promesas que me dieron vida. No todos recordarán mis risas o mis lágrimas, pero mi nombre quedó grabado entre generaciones como Sara, madre de pueblos, madre de reyes, madre de la fe. No fui perfecta, dudé y temí, pero aprendí que la fe no consiste en no caer, sino en seguir creyendo cuando todo parece perdido. Hoy, desde el silencio del descanso eterno, mi alma se alegra al ver lo que Dios ha hecho. Porque en cada corazón que decide creer en medio de la imposibilidad, allí estoy yo, Sara, riendo una vez más, recordando que el Dios de las promesas siempre cumple, incluso cuando ya no queda esperanza.